Imaginez-vous une nuit, des nuits, en état d'ébriété, démunis de ce qui nous est promis, de ce qui est bon à l'homme, ne pas être seul. Vous êtes démunis de cette compagnie. Croisez alors un charmant jeune homme qui n'est pas démuni de beauté, d'ébriété. Vous présentant alors ses faits qu'il n'est pas fait pour vous, mais que vous aimez malgré tout. Vous promet alors que si cette vie est difficile et pourrie, mal faite, son baiser vous garantira l'éternité sur terre. Que feriez-vous d'ailleurs, si ce n'est l'aimer? L'amour de son prochain entre alors, pourtant le vampire chrétienté, chasteté, ne vous promet rien sans un mariage. Un mariage de sang, un mariage de gaieté, de félicité, qui vous garantit alors une éternité par la beauté que vous reviendrez de la mort du plus belle. Part du Dieu éternel pour toujours, pour l'éternité et sur la terre à jamais.